Aprangsi Northeast Karbi Life News Channel kelang arat doan tumpan nili sami ser mahin terang pia hin pen kardom nang pajiriklo kardom lasi pini nili tum ke wang lake jang et terang arong hanjang lang so habar lasi nili tum pini lada ke wang alam thewang la puson hanlo nili tum felicitation program mate karcho amai long sin nili tum nai chitong dun lasi ladak la bangso karcho amai lake patir pipon lake hin chong club a hin men se patir pipon lasi alang litum hani litum non arjupon nang alang litum kopi kematha aim kopi pensi pini ladak karcho pon padopon ma lasi non puthot alang litum organizers lapen ladak pregjam chief guest lapen ladak karcho pon klim somartum se tamedo alang litum phan lam the theni heching ki ponji phansi non nili hin pen bor ipon po lasi aprangsi nelitum Northeast Karbi Life News Channel hin pen nang litum kadok ave phanse tame kardom nang pajireglo kardom lasi aprangsi organizer aphanle ilitum chipatir pipon abang phuphanle ilitum lamthe charju ponuna lasi nangli phan nili nang karju ponje lamthe bangla puson helo karcho me labange isi kemisen nangli tum ke deng ponlo kemisen platform la dak pado ponlo lasi nangli hin pen pini kopi alam thesi ningji poningji pini nitum karcho me dak kibipon kelap helo jang erong LP school long nitum jang erong pen anong menang wan pitum han pini nitum karbi poho pen mate an karcho pen nitum osumar phan bang kan osumar bang phobang thok phan archo pen dak na thek dun long pen la ke thurmi sumar me anso sei aning chirung pen anso se paprang nun thegi meni pu matha sin nitum la hai tum phan la hai sumar phan karcho lo langli chorolo nangli lapuson ke mathat pon thega pot nangli phan kurwang thu panang pajirik lo nili tuma hin pen lasi puthot nangli phan angkar jupona lam thela lapuson helo nangli tum na bangso karcho me long pini bang trokapan archo ponlong lasi puthot nangli phan angkar jupon je lam the bang lapuson helo nangli tum pini labangso ang deng ke deng pon labangso karcho mai ke deng pon along nangli tum kachisik kachidang ko son ma labang se tami nangli nang thandun igjima nili tum Northeast Karbi Life News Channel arat kelang arada tum phan la kachisik pubang ni tum an ave sita ola sampathu don mat gold medal bronze medal na wan pilo ni tumarong anong mi na wan pilo la pendak Karbi New Year mate kan kimi karcho long hanjang lang so long chapalong don sumar do mat la sinitum apor thihek pen sitame la tuman karcho phon chisik pon si la rong si chang pen mate aluhi chang pen nitum dak pini archo pon long lo la se anso se tuman aman na peng pipen anso se la tum aprang kethek dunji mate anong me anso nang wan pigi phansi nitum cha khasila tuman karcho pon lo kardom chorolo nangli phan lapuan apor nang chipidun thepo lasi lapu alangli sitamedo labangso chief guest la pini karcho amai long lasi alangli penle thetheni non potho chingki ponthun lo nang lasi aprangsi Northeast Karbi News Live Channel hin penangli phan kardom na pajirik lo kardom lasi nangli as chief guest pini ladak na chitong dun long lasi nangli ko an learning karong pini ining karong bangke chikhang ne pin lo pini ladak hanjang langso awai kangalong isi bihek jang eterang arong malong pini labangso karchu amai kipado alam the bangke isi nang chitong nun long pending arong piglo ate pini labangso arong along neli aluhiaman pe nang chitong dun long labangke pini leke cheng si kalilo aprang pen stame lapuson do ek bom lo asilaso do ek bom ajoy nesi pini ladak hanjang langso angkang along anarong githe pen stame ladak jang eterang arong pensi pinangan athletics satum bangke kidamtang Lukhimpur long alang litum chipate dun pen alang litum nong nang chipalong lo labang isi ki mesen ang theklo lapen ang par sitame ladak kapurhi pendang lok kaduk la beauty pageant kaduk sitame ladak pen non nang klang ikbom wang ikbom lo laki isi mesen ang theklo alang litum lason karcho me aprang pen sitame klem ikbom ajoy ni si pinilahai kaduk sitame ang thek klang lo lasi labang so arong subsowet pusitame pinildak master degree ki untang tumta dulo lasi non ki wang jiar ni stame lahai ang asai jong siklem pon bom do pulote arong le asawet pusitame ladak bangke isi rong hanjang langso arong walong pen isi rong achu nang manji pusini lima thalo la pen ke la pini laso organizer atum phanstame anso se non ki wang jiar ni stame la puson ki klem pon bom ye phansi chuning reglo
chorolo la si puthot nang li phan nang kar ju ponjelam thebang la puson hen lo nang li tom la ove kimi tom phan ison ba son ni nang li hin pen berta pajir ponik jima owe kimi atong phan birta kipali ji ba kipachini bi pualam the bangke lahelo pirthe aja lakam le klem moi pustame yoki pran mesen langji la silai yoki pran mesen ji phana bangke non bihek bihek amu martum stame kicho nangi kijo nangi pendang lo kido kithak kadu kavel hai chire nangi pusinili message loing tu ni la si alangli a hin pen berta mate message bang me piglo non ove kimi tom han ke nang sot aninga loge che thap nang ji mate chi bivet nang ji kai ke stame ni chi biver nang ji a berta se alangli pen pajir poniklo la se alangli phan chorolo la si puthot pini lada karcho pon aklim somara tom hale ilitum lam the heni charge pon thulona la si lapu alangli bongsomar tom do alangli tum phansi pin yar chopon lo hapu se tame do bonta non aprang si pupen le charge pon na la si bongso nangli men nang chethanik jima Martina Teranpi kalangli la si nangli kopi ma ke haidon kopi ma ke longdon nong e labang nangli rat tum phan chethanik tha relay long gold medal la pen nangli ke chepati do nadim la bang stami nang thanu ik tha Lakhimpur alangdi la se alangli Lakhimpur adimandam ben si alangli puan gold medalist rally race long alangli chepalong dun lo la se bongso nangli phan an so se non aprang evangji in future stami la son ang song edun thekver ji phan se nili hin pen hirjume nang pajeri pon lo la si puthot arju pon nang kapre phan nangli men ko pilone Rupjili rong parpi si bongso nangli chepati dun adim amen la pen haladak alam nang than thegi ma masapso Nitum gidu nadim ge Lakhimpur Olasam inter district alangdi la si chorolo nangli lapuan halada edun pen nong e na wan pipon the pol la si puta dolang la si bongso nangli menta chithanik jima nilimen ke sarmukrang tera kalangdi la si nangli kilong dun anong e amen sitami than pon jima nili ke long dun la ke pentathlon under 16 boys alo kalangdi la si penta thalon pu bai nili non si kar julong chenglang la si masap sonali nangli hin pen nang thanik chomi malabang so lam the putha pentathlon la ke event phon khela nang po 60 meter 80 meter hurdles 600 meter long jump inke shot put lan khela det pen marks pipo icc event long la pen si medal pipo kalangdi la si o nangli son pho khela ka pathu ik depen se lan medal chepalong nun the ponali phan choro parlo anso se aprang do nikbom nili tum kai ke se tamelang lip tum phan hirjume ke na pajir do nikbom po la si lapu se tame dolang tangte bongso nangli nangmen chithanik jima Nili men laki Franklin Terangpi kalangdi la si la nangli ke chikuba crown bang lang mi pik la si nangli ke haidun anong i amen la pen kona si nangli chipati dun ma la bang se tame a event amen la hai se tame nang than pon jima Anili Kelongdon laki Miss Hanjang Langso 2024 la Kidoarni laki date 1 February Ningkan Kimi dak si Kelongdon do di chorolo nangli lapuan halada dun pen chepati dun pen lapuan kilang misen a crown la pen nangli phan nong e chepalong dun thepot la pen nang than thuik jima nangli halada ke dun pen beauty pageant lo matidi halada copy piece nangli charlie dun long niliho daki dun pen ke Charlie dun long laki munit pen ko son se chingki nei ma inke lak pen confidence ko son si build up nang jima nangdi misen no nangli halada dun pen lapuan ki misen alam thena charlie long pot nangli phan se tami anso se aprang ke dun ji phan se neli kai ke se tami arnam hirjumi hang pon lo chorolo la se pu bongso se tami dolang amen pilo bongso हमला बना दिन kalang o आपका नाम क्या है Rahul Demari आप ओखमिया सर ओखमिया ना हिंदी Okhomia तुम्हारा नाम की Rahul Demari তুমি কি জিকিছা drawing competition ড্ৰয়িং কম্পিটিশ্যনত কিমান প্ৰাইজ পালা তুমি second Second, congratulations. Lasilapu puthot kapon tunang alangli sitame nong e chepalong abang phulo lasi alangli pen sitame malom sopor lam theching kiponik lo nang lasi nangli ke chepalong do nong e menang thanik jima bathili up kalangdi lasi labang so bap thili ke ap nangli kona se chepate do ni luring thipi aklam
Karbi ek tarik ani second position ningkani mi ta lona ni sinangli bap thili ki ap long second position chapalong dun lo si make sen lo la sinangli la bangso bap thili ki ap kai ke setame claiming verma mate question ma la nang chethanik jima claiming verbe ni liga e thaptai si indian vet ke ap pe ni li non lai son ipong ka li lo la son ke tharivet pak phol long first second third na son pak phol la si mesen no nang li setame na puson bap thili ki ap long chapalong dun thaya pot anso senang li setame papram dun ik bom no la pusini li tum ana mi hirju me hang polo tangte choro lo kadu ka ve phan setame apor nang chepi dun thaya pot la si nelitum Northeast Karbi News Live channel la hin pen kadu ka ve pini la dang nai chitong dun aphan setame choro parlo la pen la pu bong somara tum malang litum nong e chapalong thaya pot setame halang litum phan choro par pek lo nelitum hin pen la si pini ya pharman la kelan sinilitum ing ton panikok po lang litum kai ke setame lang igverno Northeast Karbi Live